suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua maua le matua o le lauga mai le tusi na faitauina, Iosua e 7, faaaogaina se vaega o le fuaiupu e 6. Ou te toe faitauina faapea: Ua oo i le afiafi, o ia ma toeaiina o Isaraelu, ua latou asu ae le efuefu i o latou ulu. Auau o mafaufauga o lenei taeao faapea: Kerisiano faiaina. Kerisiano faiaina. Defeated Christians. Manatu e mafai foi ona faapea le tatou autu, o le tagata faiaina. Tagata faiaina. Mea ane o si o tatou atunuu ua faalagi o le atunuu kerisiano. Ia o le ala lea ua faaleo ai, o le kerisiano faiaina. Ae i ai se taimi na maumau ai lou malosi, pe maumau lou taimi, tigaina ma le mautonu, tauleagaina, tauvalea fua ona o le finau vale o se tagata po o sana faaiuga na fai. O le faanoanoaga pe a tutupu mea faapenei, o le le amanaia ma le magafagafa i aafiaga lautele o tagata, aemaise lava i latou e le lagona lo latou leo. Ae ou te mautinoa ua tofusia ma tofu lagonaina e tatou le matuitui o aafiaga faapenei. Ae afai e le i aafia ai, ou te manatu foi ua maea ona e molimauina ma e matamata atu ua tupu mai. E le manuia. Peitai ane o lui ia o le soifuaga faakerisiano. E i ai taimi e amo satauro ai ma tatou faiaina faakerisiano ona o amioga a isi tagata. Tusi na faitauina o lea faatoa uma lava ona solofa e le Atua ma au a Isaraelu le pa malosi o Ieriko. Na ona feula lava i le opu ma le feei a tagata, toulu mai lalo le pa. O lo o tumau pea foi le matautia o lenei mea e oo mai lava i o tatou aso nei. Ae ua tua le manumalo ma le fiafia i le taua mai Ieriko i le toasa o le Atua. Fai mai o Akana o le tagata sa Iuta, e tupu mai le laina o Sera, o lona tamā o Karame. O Akana o se fitafita o le autau a Isaraelu, lea na tau i Ieriko. Peitai ua ia lilimaina mea ua faaigoa mo le Atua. A o le nuu o Ai lea ua agai ai le faasologa a Iosua ma au a Isaraelu. Fai mai le tuualalo a tagata na tutuli e asiasi i Ai, ua lava na o se 2,000 pe 3,000 o fitafita e o. Malolo uma le isi vaega o le autau. O si tamai nuu e faigofie lava ona fasia ma faatoilalo. Peitai ua le ogatasi le futia ma le umele i le fuafuaga a le tagata, a o le silasila mai foi a le Atua. Ua fasia ma tulia e aua ai le osofaiga a Isaraelu, ae ua oo tuliga i isi nuu mamao. Ona manatua lea e Iosua ma toeaiina o Isaraelu o le Atua. Ua latou iloa ua liliu ese ona fofoga ia i latou, auā lea ua afe mai lona toasa, e ala mai i le faatoilaloina e se nuu laitiiti ma faatauvaa. Fai mai le vaega ua fai ma matua, ua oo i le afiafi o ia ma toeaiina o Isaraelu, ua latou asu ae le efuefu i o latou ulu. Te manatu mo sina taimi, na tafia ese ai le vaai faaleagaga a Iosua. Sola foi lona maelega i lona Atua ma ua sa'i. Ae faapea aga a le tagata talitonu loloto i le Atua, Pe a i ai se mea ua ela ai le va feagai, e muai fesili lava i le Atua. E le faapea aga o aso nei. Tupu loa se mea, oso loa le masalo, masalo i le Atua. Ae le vaai muamua pe faapei le uiina ma le tautuaina o le pito faakerisiano. E iu foi lava ma tau oo ina tiai le Atua. Mea ane e sili ona manaomia i taimi faapenei. Ui lea, faasili pea e Iosua lona faamoemoe i le Atua e toatasi. A o le mea lava ua mautinoa o le agasala a Akara, ua amo uma e le nuu atoa lona taui. E le gata ua to'i lalo popo le autau, ae ua taofia foi le agai atu o le nuu i luma, seiloga lava e faamasinoina le agasala lenei. Ae o le agasala na afua ina ua faaletino le vaai a Akara. A oo le faitau o lenei aso i le fuaiupu e 21 e fai mai, na iloa ofu lelei o Aulo a Rio Sekeli ua manao i ai ona ave ai lea. Samoa e, i lau faafogafoga i lenei taeao, o se faamafanafana a o se faamalosi a le talalelei. To'i lalo Isaraelu uma ina ua faiaina le vaai faaleagaga a Akara. Faiaina o Akara, o le faiaina foi lea o tagata Isaraelu uma. Faiaina o Akara, o le faiaina foi lea o ona aiga ma ona tupuaga. O le kerisiano faiaina e faafuafua ai le silasila a le Atua. Se matau lenei vaitau, manatu ua matua taatele lava le amio lenei, pei o le amio a Akara. Ua faataaloga i vai ma ua fai ma vaisu ma mea sumalie a nisi. E i ai se taimi na aafia ai nisi ona o sau faaiuga po o sau amio sa fai. E a le lotu? E i ai se taimi na tauvaleina ai le faatuatuaga ona o oe po o au foi. Ae a lou aiga? E i ai ni faamoemoe lelei na tauvaleina ona ua tosina lau vaai i le ietoga ma le teutusi. Pe i ai nisi o lou au aiga ua ausulusulu ona ua e finau malo i fanua. E a le malo? O a mai a tatou atinae? O faatino ma saili ai se manuia lautele o tagata. Manatu le lauga e silasila le Atua i tagata uma ma lo latou mafuta atu faaleagaga, tagata kerisiano. Aua tatou te vaai pumoomoo, auā e pogisaina ai o tatou mata i agasala o le manao, faiaina ai o tatou tagata kerisiano. Manatu atonu e faapea Akana i lana mea sa fai, ua ia gaoia mea mai ia Ieriko. Ia aua o Ieriko ia na aumai ai ia aulo ma sekeli ma ofu ia na ave e Akana. Manatu foi e faapea na ia gaoia mea mai ona lava tagata, tagata Isaraelu, mai ia Iosua. Manatu le lauga o Akana ua ia gaoi mai le Atua. Faapefea gaoi mai le Atua? Tatou te gaoi mai le Atua i lo tatou le galulue lelei o tatou tofiga ua totofi ai i tatou. Tatou gaoi mai le Atua i lo tatou le faasoa atu. Tatou te gaoi mai le Atua pe a tatou le faamaoni, faamaoni le va ma isi, faamaoni i auaunaga, faamaoni i le Malo, faamaoni i le Ekalesia, faamaoni i le nuu ma le afioaga, faamaoni i lou aiga. Faamaoni lava le tagata ia te ia lava. O le faamaoni manatu e avea i tatou ma kerisiano manumalo. Aoao mai mataupu o lenei taeao, o le gaoi mai le Atua, e le gata o se agasala matuia, ae taina ai o tatou lava ola kerisiano i le faiaina popo faaleagaga. Le gata i lea, e faaleagaina ai foi ma isi agaga o lo o tatou fesootai atu i ai. Lo tatou faiaina faakerisiano, o le faiaina lava lea o tatou nuu, faiaina foi lea o le atunuu, o le faiaina ma le luma o tatou aiga, ae sili ai ona salamo le Atua ona o tatou agasala. Tatou faamoemoe pea i le Atua, na o ia lava e toatasi e aveesea lo tatou kerisiano faiaina, ma avea i tatou ma kerisiano manumalo, a o tatou feagai ai ma feau ma galuega o lenei aso ma aso uma o le tatou ola. Po o fea lava le tafa o lo o punouai ai. Tumau pea i le Atua poto lona lava mamalu ma lona viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.